Amasapen in sopi u le nao, ka channel hin ve a viewers ho jouse le subscriber ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin phongin ahi. Tuni chana ka video neihin vetpi jing uva, ka thusim ho neingaipi jing jal un, nachung cheh uva kakipah in ahi. Tunia hin thusim khat nasim kit diu ahin, thusim isim masang uvin ka video hin ve a subscribe bol nailou hon lungset tah in subscribe neihin bolpeh un lang, nei support u vetsahna in ka video hi like neina bolpeh diuvin kahin tem masan ahi. Tunia thusim isei kit diu ahile, thilha thusim mama khat nasim kit diu ahin, Virgin Ghost kiti, Korea gam a kisei minthang le tijat umtah thilha thusim khat ina ngaikhom kit diu ahi. Thusim hi atahtah a nasoh ahin, hiche na a hin seikhel suhkhel aum khah jongle ikihetthem to diuvin ikitem masa kit uvin ahi. Hiche thilha hi koi hi a, ipi ti a, ipi jeh a Virgin Ghost kiti ham ti hi ihetchen theina diuvin achaina chan ana ngai u hite. Tulai vannoi khantou le mihem chihna asan tah toh dungjuiyin gam jousea numei in jong ama deidan dan akilhenna thei ding right anei gam tauvin, ahinlah masang lai chun numei le chapang kiti hi ana kisim lou ahi. Adeh a numei hi pasal dinga agou thil khat maimai tobanga ana kigel ahi. Tunia isei diu thusim a jong hi, hitobanga chu masang laiya chu Korea gam a jong numei hon atoh diu chu aji nei jou tengule ajipa seba abolpeh dingu, insung mite aji acha neh le chah sempeh le insung natoh ho bou chu atoh thei u, a insunga thu imacha anei lou u ana hi. Hitia chu numei ho chu cha le nao hing maimai ding bep a ana gel u ahin, itihama chapa chanu khat cha ahin lou tah ahile, ama chu mi phalou, mi gilou, ahiloule aphatlou jeh a gotna changa cha le nao hing theilou tin noise tah in ana bol jiuvin ahi. Chutah jongle itihama numei khat chu ji nei man lou a pasal toh jong hinkho mang khom khalou ho chu athi tengule numei hina a atoh ding tongdoh joulou, pap po ahi ati jiuvin, hijeh chun alhagao u hi leiya aum den jin, hitia chu thilha kisoh a vahle ji ahi, tin jong ana tahsan un ahi. Chubang chun hiche Virgin Ghost tia kihe thilhanu jong hi anungah laiya ana thi ahitai. Hiche thilhanu hin a unu ji ding pa chu adeichat jeh chun a u teni jong ana sugenthei lheh jengin ahi. Chukeu hilouvin chapang neocha cha ho sunga jong alut jin, hitichun amaho chu adammosah jin, ajat jat in anatsah jin, abang chu angolsah jin, hitichun ana sugenthei lheh jin ahi. Adeh a ama kum kibahpi khangdong ho chunga aha chuh nom jin ahi. Hiche Virgin Ghost hi gal a kon gahvet ding chun mihem toh akilou jongle naicha a gahvet dingin amel chu tijat jat umtah, kichat chat umtah ahi. Aman akivon ji von chu ahile Korea gam a mihon mithi ni le akivon jiu hanbok kiti von apuma kang achol khat hiche tobang chet chu akivon jin ahi. Korea gam a hin numei hon ji nei jou teng asam u hi achung langa akantup chet jiu ahitai. Nupi sa in asam alhasuh theilou ahi. Ahinlah, hiche Virgin Ghost hi anungah laiya ana thi ahijeh in, ama hin asam jouse alha in, asam ho chun amit amai jouse akhokhum jin ahi. Hiche thilhanu hi amai angouset in, amit le akam a thisan akailha jin ahi. Hiche thilhanu hi Korea gam a Yongin City kiti, hiche a palace a chu acheng hidan in asei un ahi. Hiche palace sunga chun jan khothim kon a pat khovah lhah chan geigei a mi asuboi jin, asugenthei jin ahi. Itiham khat a mun khat a hui le go akitho a, angai bang lou tah a aso le hiche Virgin Ghost um jeh chu ahi ji e. Masang laiya chu Korea a hin mi thi cheh cheh jongle nungah khangdong ho athi teng miho ana kicha dihset jiuvin ahi. Ajeh chu hiche ho chu alha u Virgin Ghost atiu chu akisoh jin, miho asugenthei lheh jin ahi. Hiche thilha chu mi sunga alut teng, amiho keu hilou a, a insung mi asopi, a inheng a inkom dinga jong gentheina le tijatna asopi jin ahi. Chuti ahijeh chun nungah khangdong ho athi tengule athilong toh chun pasal lim khat asem un ana vuitha jiuvin ahi. Ajeh chu ji neilou a thi ahijeh chun hiche pasal lim toh chun athinu lhagao nomtah a aumkhom thei e ti hi ana tahsan u ahi. Ahinlah hitia abol jou uva, alhagao lang teitei ho chu thempu hon alha chu akou jiuvin, thilha dang khat mama toh akichensah jiuvin ahi. Thise a min hunam a atha ho lha vang chun Virgin Ghost akiso tengle hiche athat ho chunga chun phulah tei ding atup jiuvin ahi. Hijeh chun ama that hon akiloipi ho miho sunga alut jin, hitichun ama that ho chu athat teitei jiuvin ahi. Virgin Ghost kiti hi 15th century laiya kona mihon ahin het pan u ahi. Hiche masanga chun koiman ana hedoh pouvin. Virgin Ghost kiti hi ahet masat pen u chu ahile South Korea gam Busan City a kon nungah melhoi tah khat ahin, amin chu Aran kiti khat hi ahi. Ama hi hiche gam sunga governor pa chanu ahin, amaho hin a insung uva natong le ding sohnumei khat jong hi akikoi un ahi. Hiche sohnumei nu kom chun mi khat hin guhthim in sana dangka tampi apen, hiche governor pa chanu chu koima hetlou a mun khat a ahin puidoh din aseitan ahi. Hitichun asohnun jong hiche nungah nu chu jan khat lhavah noiya hin ahin puidoh tan ahi. Hitichun lhavah noiya chun akihoulim lim lhon in ahung vah lele lhon tan ahile, mun thip lai khat alhun lhon chun hetman louvin hiche mipa chu ahung doh tan, hichun asohnu chu ajam mang tan ahi. Hiche mipa chun nungah nu chu suhset a luppi ding agon, ahinlah numeinu jong akitom in adachah kheh jeh chun aluppi thei tapon ahi. Hiphat chun mipa jong chun achemcha poh a chun numeinu chu asunlih in, athilong chu theoboh asetkhum in, kotong khat a hin aseltup in adalha tan ahi. Jingkho ahung vah in apa governor pa chun achanu umlou ahin hedoh tan, asohte toh hitichun khopi sung chu ahol tauvin ahi. Ahinlah amudoh jou deh tapouvin. Hitia ahol jing lai u hin thu hitin ahung kithang tan. Governor pa chanu chu pasal khat toh akijam tai tin ahung kithang tan ahi. Apa jong chu jahcha le jum akisa behseh in governor ahina a kon ahai in hiche khopi chu adalha tan ahi. Apa governor panmun chu mi chomkhat in apu tan ahi. Ahinlah sot louvin hiche governor thahpa chu ajeh kihelou in a room sunga ana thi tan ahi. Chuphat chun governor thah khat alheng kit un apansah kit tauvin ahi. Hichepa jong hi angai bang chun a room sunga ana thi pai kit tan ahi. Hitichun governor dinmun hin tuh thah jouse chu athi thuthu jeng tan ahi. Hitichun governor thah jouse athi thi jeng phat hin hiche umdol thilsoh ho kholdoh ding chun gollhang melhoi tah khat le miching tah khat hi governor a din ahin pansah tauvin ahi. Nilhah khat hi hiche nungah nu lhagao chu governor thah gollhangpa koma din ahung kit tan ahi. Hichun governor pan jong ana dongin, ipi thu um ham, ipi nadei ham ana tin ahi. Hichun nungah nu chun ama iti thi ham ti ho chule athilong jong hilai a aume ti ho chu aseipeh tan ahi. Chuphat chun governor pan jong agaven ahile, kokhuh sunga hiche nungah nu thilong chu agamudoh tan ahi. Hitichun governor pa chun hiche nungah nu long chu hoitah in ko alaijin avuipeh tan ahi. Hiche muna chun ama hetjingna dingin in khat asahpeh in ama min aputsah un, Aransa asah un ahi. Hiche Aransa kiti in hi Korea gama Arangjak kitina muna hi tuni chana aum nalai in ahi. Hiche mithatpa jong chu amandoh un, mitkhel a mit, hakhel a ha kiti bang hin ama jong athat tauvin ahi. Hitichun hiche lai nungah nu thina mun a in kisahna mun a chun mihon kumcheng le governor pa chanu hetjingnan kin agamang jiuvin ahi. Hitichun governor pa chanu chu jinei louvin min ana that in ana thi tan, hijeh chun alhagao chu virgin ghost atiu chu akisoh in ama that ho chunga phu ana la in ahi. Hitichun South Korea a numei jinei lou a thi jouse lhagao hi virgin ghost tin ahung kihepan tan ahi. Tunia dingin thusim hichan chu hi intin, achaina chan hin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seijin. Mabana jong tabang thusim ngai jing jing theina diuvin channel hi subscribe in bolpeh un lang, video like na bol diuvin kitem un ahi. Nabonchauvin umnom un lang, mangpha.